Patana gore gnaruki takatin isobara makange kulitise aji aha minister aro officers kan 42 wakjung para kursi bailoi se oh isu Espanyol nang yakat cinta bau ang ya Egem bolam yo heba ang da Wang du hay wang ya kau na lakam Oh isu Espanyol Nngay lakay ang Babakam belam yo apa ang tu Sang mang wang nyapay ng dahansi Nakamanukan ni mi de solo sin lagi 42 wakjung nimite hospital lagi wakjung hospital de doktor pasta di boleh Lukita kani sinabang yu bombong cise Oh isu Espanyol Nngay lakay ang yugan do Babakam belam yo apay ang du Sang mang mang nyapay ng dahansi Bisi morom lakagot taek kakoy di po Bemar doktor nurse kan aro dawai na tagapara Bemar huili bibaloy jabole manukan Bisi muri jai se kung para mati pona Oh isu Espanyol Nngay lakay yugan do Babakam belam yo apay ang du Sang mang wang napay ng dahansi Wakjung wan kun pangay mong hampu em yolo Election me sing hay ngun không cầm hạ tâm ya oi Đâu li li ốc yang ngang kai lần của tôi nhu Mức hay mong ngọc buka kalan temu minang ma Oh isu
bằng như bồ nhưng ngày lạc cây yang như cơn nó đủ ba cam belam như apa ang du semang wang nyak bay nâng tờ hành si semang wang nyak bay nâng tờ hành si. Thank you.